Tini no achuk laimani tei tam bagwi achuk laikha na? Chini puilano norok media rokno belai khe hambai, norok jora kahamno chini bagwi rwmani bagwi. Tei chini joto phainaini bo chwng kha kaham chibai aphuru chini je TUIRPC tei chwng bai tongthajak ARJAC, All Ethnic Joint Action Committee. Chwng 8/9/2021 o chini road blockade ba lama kasumani o chwngno je gosiwi chwng je samung choli tongmani, bono Ingreji bai khe review ba official no teibo speed up dhorna bagwi chwng abono twi salna bagwi tini o chini kuthumung. Miya bo TRPC ni wngwi achuk laikha, abo bai nongni khe tamo pathek tong? Norok bo sijak ya khuna, abo khe TUIPC, mo khe TUIRPC. Chini mo thangnai talo no chwng saklaijak. Oboni bagwi tamhnai TUIPC borok agi chwng bai chwng thansa tongmani, chwng to aphuru no TUIRPC returnees thepai chwng kagwi phaikha. Saimaya ang to borok no chwng nugo waisa phuru, borok Motha o abono swbai Maharaj bai thangkha wngkha, hwnkhe tabuk phai phuru abo to bongni bepar hai diba. Gam bagwi norok muitu norok ta TUIPC abo alada, TUIRPC alada. Chini to chwng tam hwnai jotto yak tisa phainai, agi sajak khoroksa khoroknwi khe phainai. Tai tam hwnai nini accept, non accept yachakjak ya kho. Tai kwbangma chubanai, tai kwbangma kami rogo chwngno chubanai. Borok karjak case rok paiya, abono twino chwng je lama kasukha, chwngno gosikha, chwng abono tabuk mane rwi tongo ta. Romni nokni kok, nokni list rwkha. Hwnkhe tabuk dape dape rwmano sore inquiry sogwikha jani jani district ebong jani jani block wise soikha, ampore rubber rwkha, rubber rok haikhe sogwi tongo, tei bad baki bo tabuk bini system o nongkhorwi tong tako. Hwnkhe suda abo simi ya, alka je item tongmani, aborokno twi kwchabo chwng salai tongo. Hwnkhe aphuru baksa karjak tongmano nangkhe chwng include khainai, abono sanai. Hwnkhe omo haikhe abono no naithok khe system twlangna bagwi tini chwng achuk lai phio. Bwskango nong dabi rok tei tamo no twi teisa kwrak khainani bagwi abo hai rok alochona rok. Dabi hwnkhe to oro je samani je wngmani to wngwi tongo. Rwbai pai khlailiya hwnkhe se aphuru to kwrak khe ba waisa chwng lama kasumani sai paikha. Lero ba khlaiya hwnkhe. Tamoni bumo haino khlaiya hwnkhe khe chwng hinwi mano agi je ha kiphilwi najakmani, abono ha kiphilwi manphinani. Chini bumung, kamini bumung, tamo bumung, manjagwi tongmani, aborok khlaijaknani. Je chini non ADC area habwi thangkha abono, hwnkhe ADC area no tamo hwnai, je thik khe boundary khanani ba demarcation abo tongo, chini borokni je kwmai thangmani, hwnkhe je kosijak, phaijak, sajak hai diba? Daromni ATTF ni chini Da Robindra Reang tong, bo se secretary na? Hwnkhe bongni chukrio tongmani je phatarni o 23 March da 26 March 1971 ni rohorjaknai, tei TNV ni o radio center no o thangnai rok nukha na bui salaimani. Chwngno or minus tongo je abo tangwi haikhe kwlai tongkha. Hwnkhe abo haikhe narwkjak, hwnkhe abo sara bo agi police ba village force lama tongmani, hwnkhe abo gosijak, abo wngkha to gosijak se, mane kaula ta nwngra na simi se. Bono no aphuru tabuk abo jati tlang thung hwnwi sakha. Hwnkhe tabuk ADC sorkar abo tisao hwnkhe tei kaham chini borokni bagwi, aro chwng TRPC ba yak tisanai bagwi abo dophani bagwi se. Hwnkhe aroni inner line permit, nwng tamhnai bui nai thangkha to nukho na gari o rang ma rwmani, chini to rwna nangya bui free, hwnkhe chini borokni income source kwrwi. Kwbangma nini ADC bisingo nini ONGC je Tribal Area Autonomous District Council, ADC no rwna tongmani khajna borok riya, chini income kwrwi, mane chini borok dophani ba chini borok rokni bagwino jeta oro kaula, kaula hinwi mano je minus kosijak abono chwng tabuk khlai tonglai tako. Hingkhe nini bumung ulta pulta kami wngthang je aborokno chwng tabuk silai khlai tong. Hingkhe omorokno ba je teibo tongo asa saliya, aborokno fulfill wngya khlaiya hwnkhe aphuru to chwng kotorno chwng khlainai. Chwng to tabuk sao, agibo sao. Political democracy o je khlainai to khlainai. Chwng political ni under ya. Government ni under o, government bai chukti, central government, state government. Tabuk khe double engine sorkar, BJP, IPFT. Aboni swkang khe CPIM. Hingke tabuk nini case withdraw kaham khe choli tongo, khlai tongo. Bo hai tako. Hingke boni bagwi khlaiya hingke to chwng abo nini double engine da, triple engine da, just half sorkar abo chwng kebo kebo kiriya, chwng abo tamo hwnai nanglainai ba salainai ta chini right no tongo, right tisanai. Tabuk jora khe bwswk jora twi rok mankha na nokni dabi je? Dabi mano hwnwi manya, tabuk je list rwkha, eko sakale mane district DM and collector, binar sobaikha, binar ni bo block wise, amphore ni panchayat bai tabuk rohorwi tongo. Hingke tabuk abo a rohormani inquiry paikhe, yang report rohorkhe, romni nini je system tongmani tai se phuru borok aphuru khe up khlai tongnai. Hingke aphuru sanction ba rang sokya hingke aphuru ni aphuru kotor khlaijak hinwi ta aphuru khe je thaikya jat jesman saji ta aphuru khe tai rosaliya ta. Chwng abo sara Tripura chwng ta hwnai chwng khe chwng ta hwnai nini deputation o kwrwi. Hoito hunger strike, hoito road block, obo hai. Amo baino chini bwskango teibo chwng kotor obo khlainai, obo khlai tongo, tamo hwnai je Delhi o je obhijan hwnwi mani. Chwng khe obhijan hwnkhe to buini kok se, chini manthaino twinai chwng, chwngno aswk packet chwng agi swi rwjak oro. Abono arobo chwng sai phinai je aswk bisini simi tini jora aswk deprive maini wngwi tongmani khoroksa khoroknwi khe phai bwswk dol group o phainai thani sakle 153, 294, hingke amo hai 150, amo hai koyekso se. Je khoroksa khoroknwi phainai ATTF ni wngthung, kwbangma group tongo, abo tamo hwnai olo se norokno detail nangkha rwnai, ei aborok se maya tongo. Hingke abo kwbangma, abo tabuk 10,000 lai thangkha, sini tongo abo hai. Mane bo collection tong ta, hingke abo mungsa kisa rwi pai thangkha, abo hai, hingke abo bai tongya bole. Ang bagwino dophani bagwi bo sak thangwi chai thangna bagwi bo chwng mana nango, aboni twino chwng Delhi o thangwi nai, aswk chwngno, aswk bisini simi hai khe riya tongmani chwngno ma rwnai, oro sajak. Aboni bagwi abo to chwng tabuk bwskango tiyar tongjakno ba tiyarno je abo khlai laini bagwi tei baki to chini je samung abo hai. Je peace accord ni bepare, peace accord bwswk jora tei nokni bodolo mankha eba manya khuda o peace accord je phamani? Taroni peace accord hingke no ang sano TNV hingke TNV accord. Ta kaisa hingke agreement, state government bai agreement. ATTF hai deba. Peace accord, agreement, NLA hingke tripartite agreement. Tripartite hingke tripakkhik chukti, Bangla bai khe. State government, central government, chwng NLA TNV. Abo khe tripakhik ba tripartite hinwi bono. Hingke bo hingke state government bai ATTF. Abo khe accord bo wngwi mano, tai agreement bo wng mano. Hai do state government bai agreement wng mano. Hingke tabuk oro tongo. Ang je sima jotoi 20,000 waisa mankha. Borok khlai. Hingke a jorani amo hai hingke 20,000 bai bo thangya. Hingke group khawi nai, SSC, JCC khlai lai nai, power tiller lai kha. He da? Abo ATTF manya. ATTF ako bibhinno group nawi ta, abo khe a sorkar tongphuru, sorkarno chaprwi 50 koti hai. Abo hai tabuk jemon chwng tabuk oro total rang riya phano TRPC khawi nai tabuk kwbangma abo choli tongmani hai diba. Pukhri khono ban khono abo hai ta koi, abo khe abo hai khe jang sudu ATTF ni singka jora 20,000 simi se. 20,000. Hingke tai maya khonai nai ni. 93 o. 93 o se, hingke abo sengkha. Sudu asole hingka to abo mayan klaio. Hingke bon bagwi no fight ta ko. Gam bagwi accord nor confuse tangni do. Taurani TUIPC borok accord no tei case khlainai. Kaham kok abo sin dophani bagwi no. Aro kuno bo kwrwi. Tako bo oro soyang secretary tongma ba hai da. Abo obo se. Omtwi seklai jaknai bo kwrwi. Ayang bo khlai di, yang bo khlai di. Sini manthai manthwng, chwng sepjakha. O sepjakmani, sepjak kha to nok sai mano ramwi thango. Mane bwtwi kwrwi kha. Hai diba, borok sepjak kha abo se bole. Kha abo tabuk bwtwi gwnang khlainani ta.